Gimana rasanya jadi ibu yang bangga banget udah nyekokin anaknya obat ajaib. Padahal tanpa sadar, dia lagi nyuapin racun paling mematikan di dunia. Mundur ke tahun 1898. Bayangin, anak balitamu batuk parah sampai mukanya biru dan dadanya sesak. Kamu panik, lari ke apotek dan membeli satu botol sirup buatan pabrik Jerman paling terpercaya. Dengan penuh kasih sayang, kamu tuang cairan itu ke sendok dan memaksanya masuk ke tenggorokan kecil anakmu. Reaksinya ajaib. Dalam hitungan menit, batuknya hilang. Dia langsung tenang, matanya sayu, dan tidur pules banget seolah setengah nyawanya melayang. Kamu tersenyum lega, merasa sudah jadi ibu yang hebat. Padahal zat kimia di dalam darah anakmu itu lagi mematikan sistem syaraf dan otaknya pelan-pelan. Botol penyelamat itu labelnya bukan vitamin, tapi heroin. Ya, kamu nggak salah baca. Sebelum dilarang karena bikin kecanduan akut, Bayer menjual heroin secara bebas sebagai obat batuk anak yang tanda kutip aman. Jadi sejarah mencatat jutaan ibu pernah jadi pengedar narkoba buat darah dagingnya sendiri.